Ona ke se ya kgera montate ntona ke se ya kgera ke letsitse go ke tla fihla ya khonya khomo ya mmuso duma wa ntsula yena wa utlwala hole le solane ya talama ha masaitsa ka pagala matsatsa le monsena ha ke se pheane matsaka ke le tsa se ya kgera ke be tsa khomo se lota se phegola matswalo ha banna ha bane a di go sa ne me ka di matsaka ke tseba ha tsia di yana se go pong ha ka tsikiri ya ga se kwa ga go taima tshwabo fumo Jesu wa matsiriso nga se tsema ha bedi ka tlola ha ga ka khama go tie go khotala tsa hana o tlola mo tsamo thata ba khwala te go matshine ke hana o khawa abila ke le thata fela matwata ke buima ditiro ke gameletse ya di a fokola ke ba ka di shaikela buima ba ka bogo bila dikala ai ba mona le ke le tsa khiane ke ba ta hari ta taudu ke di ba le tse sigela ke le ditsa ka mafiriri go ba nna go motsa so tsa matebeleng ke tse tshita ke amathama magole ke jalo e se ga ha ke shata wa shatulwa ke ba ta o betla tsipiti mina na matsaka ke bina ka bothata ntwa ge rwana sa masole ya go ge ge rwana ge ka kaletsi basuka nna ke le khwana fam ke kopa ho wena o tlomponsha gale o nna ke pere ka ke tsepola mabaka ka dinala thapa di khawa kupone di wela ha se di tlola ho fokwa malaka ba ke khanna ke le melena ga ka khala le tete tso go thumetsa di fela le o thula ka mata ya bo modimo golo o thula ka phata maha ruma tari ya ruma ya bo mohopa ruma ikotola maphyo mane wa tari ya so nyonya tari ma hitira mataba se khwefa mane hai wa ta hai ta karati wa ta patile mala pera motona o mo khari o patile ni wekeng tari ya bisole be mala o motho rura gwengelo ka modisa ipela hai bana ba shanyana ya thewa ya uya lanonyana ya haka mane ka segao ya nyolo wa haile se ba kenya khatsa mashala taure mata bala ke akula yo ke le pholo yo phatsa mo tlhaka mane na ke le lotona e hutse tse thapo tsa mathepu ka phai ke kwana ha eso moholo kwana mo ke reng ke ke sa yo bana banna bo mo kana tladisi mo Jesu wa matsapang o mo shanyana bo so ka phai na ke ga ikari ya moneka le ha eso ke be ka lo ba ditaba ke laule ke tsile ke laule ka bothata ke gumane mari ngwana se bolai ke gotlwe mari kana thetse matlule a so bana ha le benya re a fetaba di utse di ipotsa dipotso go bona ka ba le tsa ya wa manga jeno mo shanyana we so ntwa itse o tsa e go go phaya mohala bana boya gogolo simo thala kana ha so mo le tsani o yetse boya tsuma be fola ya itse monna wa mma go bana o go mona ha ke a be fa di tshilenta tale wa nke tsa ka botse ke dula le banna ba di kgang o mo shanyana we so di va mo Jesu wa Matthew se ga lo ka le semola sa mamo ha o abuti a dumane le tshega o mo shanyana we so magitse motho a dula mfatle tse pedi tsa mo ithokgari se kala mamo ngana le no ngwana bo gantsho ngwana bo gantsho ntsolela go isela ka myogo di phumula di kele di mo phokeng o ba tsietsi tsena di tsewa ke modimo o thoma ha monna go ho bereka ikile ke tshwere ka thata magwendi ya ngatala ditaba ke nyo feile ke nyatsitse hantse ke ngoba le se maheteng ke basadi ba tseba go honna ngwana se bolai ba khafula ka meriana ba go ngwana se bolai tsipiri mo jadi mo katla tsa magua bantse ba le ka o beta se tampa ga bobeng ba le ka o beta se tampa ga ba ke ntsa le thale solo mo dipatale tsa go bea nna ke thata ke tsenkane Nazinda kamalezia akwa uyeze matha ndataka nang le modimo go le motho a kala mangolo Yesu